Assalamu alaikum, hürmetli Timur Odanın tırgındarı, şimdi konaqtarı. Sizlerge bu videonun jasırtkanda maksatım, özlerimizge degen şirek jatı lebizinde, ıstık salimlerinde şirkizu bolatın. Eger deseniz, Timur Odanı benim Sedapamın kindi kan tamğan jer, benim balалык шағым өткен жер, өздеріңізбен жүздесіп, жүздеріңізді көрумен үшін қазіргі таңда Шырақта жұмыс бабымен жүрген соң біраз арман болып тұр, қол жетпесе енді алдағы уақытта бетпе-бет жүздесіп сіздерге сәлем беріп аттасын бұрып темір орнында кетіп қаламын деген ойдамын. Еламан жұрттың іші болсын, халқымыздан өсіп келе жатырған іні қарындастарымыз, өскелең ұрпағымыз еліміздің берекесі мен берсін. Бақытты болыңыздар, қайғы мұң дегенді білмеңіздер.